Teguh. Kebun Abron kang kanan kiri. Kobar sétan jala. Pedang kanan kiri. Hah! Jelengu! Awak cerik! Magamel tang beneh. Kelejang, makelejeng, sing nawang lah. Ija né. Uling tanggun kang né liwat mai magamel, sing né luung anaké tampilang dini. Nawang. Nyén né mabalih, nyén nonton dini. Kadén sing ada nak uning magamel. Kradak geruduk. Ajan nak jerit pranal. Kéné ba cai. Tundén nguruk pragat trek-trekan. Bilang peteng ilang. Né cai dadi generasi muda pang bisa. Iya. Jag nguntul. Pedampiak ida dané pencinta seni né. Ilang dina kunang ipang lan. Nah, tuh. Cai mula berprestasi dadi tukang kendang. Sing pocol tiwan juara. Ba nyemak rapot. Ba nyemak rapot. Iya. Langsung mapanggil dén, kén guru BP cai sing cai masuk. Ayo. Nyangket-nyangket bang cai angsel. Betawang ci jang betua. Déwa Ratu. Tan amat-amat. Liang paidepan i déwék langunan kali jani. Apa ning awinang kéto? Prasida mamargi kadi pikamkam Sang Guru Wisésa. Tetueknyané nglestariang seni budaya. Dasar antuk agama. Makawinan sida nglimbak rauh kamangkin. Gumanti gargita manah titiang nyeraka iriki ring jagat Pulina Bali. Kadi dumun wit pamadegan Ida Sri Jaya Sakti. Ngamkamang indik pamargin seni budaya mangda sida ajeg. Rauh mangkin Ida Sri Aji Jaya Sakti sampun mantuk. Sampun néwata. mamargi naler ajeg seni budayané. Kéwanten. Yéh. Nget gedang. Jalan-jalan dia merasang penuh ngayah, Tut. Beli. Suba atur beli penonton beli. Hah? Penonton nak suba ngerti seni sing perlu atur. Yén tua-tua da atur beli. Iya, ngujang né tua sing wani ngatur. Ané bajang-bajang atur beli. Aduh, sing dadi kéto. Jak saru kakak kékés uli tuni beli. Ngujang kakak kékés. Duh, Déwa Ratu. Angup cang beli. Angup. Ijané jut angup. Dini di pamekas di PKB beli. PKB. Pesta Kesenian Bali. Béh. Dija né beli. Dija né, Tut? Di Art Center. Béh, Art Center. Art. Art, Art Center. Seni. Seni. Center. Apa center to? Center. Pusat. Oh. Dini ulian PKB ngranayang ada ané madan pusat segala seni beli. Aduh. Tawang beli tujuan PKB beli. Apa tujuan untung PKB? Abesik nglestariang ané madan seni budayané. Mangda nyidang lestari. Nah, kaping dua beli. Sing ada lén menggali. Apa né gali? Ané madan budaya ané das-das punah to beli. Nah, pikangkang Sang Guru Wisésa né patut lestariang. Ané kaping telu tawang beli. Ané kaping telu? Mengembangkan, berinovasi. Oh. Bidang berkembang. Udah. Ada. Né hasil PKB né. Né hasil PKB né. Yén sing ada PKB, sing ada né demen magamel. Uling pidan, uling taun kuda né 60 sekian. Taun 78 apa 79? Sio né muka jani beli. Beli gua lekan kas to. Wah, coba kelincak-kelincak mai. Cang ngelah tunangan cang mai. Né jani lantas ada penonton muka dini beli. Hei. Nawang beli kuda ada bacakan penonton né. Aku udah bacakan penonton. Abesik ada né madan pembina. Hah? Pembina pelaku seni. Pelaku seni. Bedah. Kaping dua? Ané kaping dua ada ané madan penonton penikmat. Penikmat seni. Ané nomor telu ba sing kena ban ngunukang. Adi sing bisa? Apa ya ngerti apa ngalih nak bajang-bajang pemain soal to ba sing tawang cang. Yang madan gila tu bajang-bajang tu di tukang jai. Aduh, né bedemen ati. Artiné penonton milu melestarikan dan Bareng melestarikan. Budaya. Dadah Bang Beli. Lanturang ke cainé, Tut. Bagus Raya. Siapa tahu? Duh, Déwa Ratu beli. Nyak-nyak kamu ngigel. Geradak geruduk cai ngusak-ngusak seni. Hut. Kénkén beli. Igel apa to édéngang cai dini, nawang lek ibuné. Sap mirip beli, kénkén tetujon PKB dini beli. Tetujoné cén takonang ci. Nglestariang. Nglestariang. Ané tuna pang dadi melah. Oh. Do menghina mari membina, jangan mukul mari merangkul. Ah, nganduén cai tongos mekilat. Yén sing ada PKB né kapan beli kelawan cang ngidang licak-licak dini. Nah, saja masih yén kéto. Yén beli merasa cang ngelah apa adan ngelah igel, beli ngelah ati anaké buka cang. Saja. Tuna ring sajeroning solah. Tuna ring sajeroning paigelan, beli patut menain. Patut menain? Bener. Bukanné ada pembinaan aji sing ada ngenah. Pidan? Bukan membina to. Cang kan sibuk. Tuh, alasan to, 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 to. Beli. Yén beli patut menghargai ané besik, ané melénan to beli. Wéh, kénkén artin munyin citu. Rwa Bhinneka Tunggal Ika né to né patut to beli ingetang pesan. Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika. Oh, mabinayan. Bener. Ané besik melénan beli sing ngidang ngargai. Apa buin ané liu? Cara jani lantas. Ada ané madan NKRI tawang beli. Kénkén NKRI? Harga mati. Harga mati. Bener. Kan kénten para semeton sareng sami. Nika patut ajak to, patut ajak pang sing iraga ulian seni lantas ngemang conto ané jelék. Cocok, cocok yén kéto. Yadiastun ada kekurangannyané, patut cara cang beli, patut. Patut, mungkin bin bening. Bener. Nénék pamungkas ni pang sing lantas lantang raosé. Oh, oh, oh. Duaning hanya raga tan kuasa adué budi. Lan jalan-jalan tangkilin kadi linggih Ida Déwagung. Bener, beli pang sing ulian beli, ulian cang lantas kasép maaf. Apa mirip ada tel wacanan itu? Bener, patut jani tatah. Oh, sida. Jalan-jalan. Aliang ibané tegak. Bener, ngalih tongos ni. Mehra akina semubang yang aruna kadi netraning gerapo. Ratu sesuunan titiang ring jagat Bali pulina durus, durus. Inggih, inggih. Mari Wijaya. Titiang parekan palungguh Ratu sampun sayang. Sri Jaya Kasuna. Manis Musmidadya. Lén kawibawan. Lén wibawan sang maraga luwih. Saja uli, angom saja. Raris-raris becik-becik Ratu Umar. Ada balon. Carakanku makarupa ing anika. Inggih sinampura titiang mocah katitial pawecanane. Duh, parekan-parekan gelah cai makarupa. Ayo nunaning pariyatna. Duh, nyén paman tuna pariyatna tekening sakelapah gelah paman. Iya, ayo angetut ri lampah sira tuanta kaya mangke. Apa pun sajeroning paman ngiringang lampah gelah kija ja paman. Ngiring, ngiring raris, Ratu Déwagung. Raris, raris, palungguh Ratu Marga. Sabdaning kokila muni. Sing ada baosang pamargin Ida Tut. Bener sing ada panyamén padane beli. Durus, durus, pamargi Ratu sesengan. Yeh, carakanku, poyat kita. Inggih, titiang waki parekan. Loh, kinage kawingking. Beli, ada Hotel Pawacanan itu. Beli kawan cang ngiring ah. Bangunan akan beli deh. Iya, ayang itu dari lampah sira tuan tu kaya mangkin. Raris mamargi. Raris, raris, raris. Titiang ngiring, titiang ngiring, tapi pamargan. Titiang dalam ngiring ah. Raris, raris, raris. Lumaris sira sang mata. Kampuh babayan motor. Oh, ijo aliang sesae. Gini, sing ada, ada yang beli. Ya, dewa dah. Padi rasa sedur sebeten tanah. Terus, terus, terus. Iringang beli, ida masalah. Titiang ngiring pamargin drué. Raris. Carakanku, poyata kita. Inggih, inggih, titiang parekan palungguh kira. Tuan sini pitusta manah sira tuan tu. Duh, Déwa Ratu. Napi sané ngawinang suksekel pikayunan palungguh Ratu? Mengot dari kahanan yang nguni carakanku. Né té paman gelah inget tugasé paman. Kéto nyén paman. Kahananing paranata marikaning wali pulina. Adoné né. Ané jumeneng atu tugasé malu. Para lelangit Ida sané manyakrawerti. Beneh, beneh, beli. Dadia tan hana panjang yusa kahanan Ida. Duk sing ada nyén panjang. Suba né ada di telenging citra. Ijo né beli. Né suba citra kana kayu né. Ora. Aliang-aliang ibané tongos. Ijo cang alih tongos kesemane ajak beli. Caraka. Oma kita mecek apa né kunang lungguh. Aliang ibané tegak. Nah, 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 ulun di perayuane wis rayu. Raris, raris, ratu. Mangda nénten jangjang janggel terus. Aduh, gelas, gelas, payah. Saketilingané ngamuk. Inggih, inggih, inggih. Raris, raris. Aduh, aduh, oh, ya, tenang, sampun, Cik Ratu. Ayo wedi carakanku. Titiang iring kadi paman. Ane mangki. Ampun, Paduka Batara. Kesamakena ing ulun pedek atam. Apanana seger ingkang Ratu, Ratu Betari lurus, lurus titiang rauh tangkil. Rasa ngrasa sing kahanane di Cendra. Apa mirip lakar tekone? Kesamakena sang ulun rijeng Paduka Betari. Mamitang lugra titiang Ratu Betari. Durus, durus wekaning pinglungsur titiang. Mugi, mugi. Duh, Déwa Ratu. Pasang kabeh. Mamitang lugra titiang Ratu Batari. Puniki Gusti titiang rauh tangkil kadi. Ati prana kata Déwa Agung Ujang yang apa, apa, wah, apa nih yang Inggih, sinampura titiang wajah. Uduh nanak, nanak Sang Jaya Kusuma Déwa. Dadi pranagata Déwa rauh tangkil tekén nanging. Apa mirip adané sarat. Lakar tangkilang Déwa tekén nanging. Lautang Déwa matur. Singgih Paduka Batari. Apanana sukseka ri kang anta daya ngiwulun. Iya, tenimitanian teka humarek ri jeng Paduka Batari kaya manah. Wénten kosekan ring sajeroning manah titiang punika ngawinang titiang rauh tangkil ngayat singgih Batari. Sing. Apa, apa? Wasang tabé Paduka Batari. Apan kahananing para nata muni maring kanang Bali punika. Tan hana panjang yusa kahanan. Cendek tuwuh kahanan. Kawéntenané iriki, Ratu, ring jagat Bali pulina, sahananing para panyeneng, para ratuné sami nénten ja wénten panjang yusa, sami cendek tuwuh. Iya, ta nimitanianing ulun tan harepa, iya, Nyakrawerti. Punika ngawinang sikian titiang nénten purun pacang ngamel jagat iriki. Sapunika, Ratu Betari. Uduh, anak. Yén buka kéto, né jani wenehang pesan nampénin buat baos ibuné nanak Sang Jaya Kusuma Widéwa. Wah, kok tahu isang aura? Wah, néléng angaturaken gaduh maring lanang jagat Bali. Nah, kéné nyén anak. Ada lelangit nanaké dugasé malu jumeneng. Mapan tusing éling, tusing inget tekéning ané madan dresta. Ané madan agama. Seorah arih nanti nyén anak. Wah, wah, nanda idepku. Menanti sang aura, panjang yusa. Enak itu anangun jago mari panang jagat. Hidup mati. Sakit tuang kata kadang batur. Apa? Sakit pinaka ulune jagat Bali. Batur pinaka ulune Bali. Nah, kéné nyén anak. Patut pesan I Déwa nglanturang. Pang ada pinaka tedung jagat. Kénkén mirip yén i panjak sing ada tedung jagat. Kéwala ingetang pesan. Iyatnyané. Ané madan upacara to patut lanturang I Déwa. Pamekas di pesakih. Mapan pesakih pinaka uluning jagat. Buka kéto masih do I Déwa usap. Tekéning ané madan pura batur. Mapan ulun danu batur pinaka uluning toya. Buka kéto nyén anak. Wah, iya juga buat kita lihat. Wah, ring anang dresta. Minangkadi bantuan, wah, minangkadi pengiran. Né buin besik anak. Ada lantas ané madan awig, ada ané madan dresta. Do, sapang to, apa buin ada ané madan Galungan, maka miwah Kuningan. Singgih, Paduka Hyang Betari. Yan mangkana satnyan Hyang Betari. Purwana bagia sira sampun. Yéning sapunika Ratu Betari, paican singgih Betari ring sikian titiang sampun, sampun lungsur titiang. Lak sidaning mangkin. Inganika lungguh pamarikanang kayangan. Sané mangkin rauh sampun katur singgih Betari. Rarisang linggih ring kayangan. Ing ulun wipraya amita. Titiang pacang mapamit Ratu, pacang ngamargiang kadi panikan singgih Betari. Suarakanku mak. Itu apa? Énggal mamunyi ujan banget. Énggal. Né malu jak mara cang pesu ba pinton né. Ah, lek sakti-sakti nak sini né. Adi sakti. Oh, mara pesu cang ba bang ujan né. Mula ujan nak gulem. Mau kita tak aksamang cang malu né. Ah, udah. Om Santi, Santi, Santi. Ya mengacuh. Santi, Santi, Santi. Eh, beleh tuh. Om Swastiastu. Encang Santi malu. Ah. Ujang Santi. Klungkung ai gema Santi. Santi itu artinya damai. Damai. Oh, gemakanlah damai dari Klungkung. Damai. Sampai yang ngidang sampai ke seluruh Bali, seluruh Indonesia. Panggil yang damai, pasti tentram bumi. Oh, baik. Jauh. Artinya Santi malu. Hah? Damai malu. Damai. Lah, masih tuh. Nyak asul tuh. Oh, dados, dados memang. Soalnya yén ulian ujanan niki, anan gelem raga, datang wénten ten asuransi gelem mabalih di PKB. Nah. Ya, anu nih, Wayan kalau hujan jatuhnya main. Wah, ada pemimpin di Bali sing tuh pamekasnya. Ada, hah? Ida nak kayun jadi. Hah? Ida nak kayun. Kayun dadi pemimpin di Bali. Kayun. Suba polih panugrahan Ida lantas kayun dah jani. Kayun Ida. Kayun Ida. Dadi pemimpin di Bali. Nah, dadi pemimpin. Oh. Ya bidan kan ragu-ragu ya. Ya di bidan nak, oh, kéweh nak alih pemimpin. Kéweh. Ah, kéweh. Yang jani merebut nak dadi pemimpin. Adi merebut. Hah? Makanya yang jani pemimpin harus ngelah konsep memimpin tuh. Kéngkén konsep memimpin. Konsepnya harus seperti air. Seperti air. Patuh ya. Seperti ya. Iya, tuh dija tongosnya. Dija tongosnya, Pak. Di duur tongosnya. Di duur tongosnya. Matampung di ulun danu. Matampung. Di danu matampung. Ah. Kita masih pemimpin tongosnya di duur. Di duur tongos. Yo, itu. Mula, aduh, saya. Udah beli, ada, Pak. Man kéngkén beli. Kéné liang atiné ngayah. Liang sing ada sebet, ya diasta hujan tidak Diasta hujan. Tidak mengurangi dengan semangat. Mengurangi makna. Ngabdi ané madan tekening seni. Bang sing orang nunutun pesta seniné. Nih, tolih atas penonton beli. Nih, penonton sujati tuh. Uli dauh tukad ya. Yén sing mula demen ring apan sida lantas kena hujan. Juga bina hujan. Suksma Ida Dané titiang sareng sami para penonton. Jani ngiring kadi pamargan Ida Betara Bapa. Ah, pang sing nganggalan becek atas ulian sabah hujan beli. Kuda sampun kaduur mangda dados nyeneng agung didi di jagat Bali Puri. Oh, kalau Ida sing kayun beli. Déwa Ratu. Ah. Né jani lantas. Pang ada cihna kéngkén sasujatian kayun Idané beli. Ah. Né jani patut tunasin bebaos. Ah. Beli kelawan cang saudara dadi parekan. Oh. Artinya beli. Kena sebubang yang aruna. Kadi netraning muka rapuh, Ratu, Ratu Déwagung. Ih. Durus, durus, paumung. Sapuniki kawéntenan jagaté sabuh. Napi menawi wénten kel wecanan Cokor I Déwa sakadi mangkin? Asapunika taler, Ratu. Duaning Ratu nénten kayun menang nato. Asapuniki taler kawéntenan talosan jagaté. Sungsut sungkawa wonten. Sifat. Taris. Buat pengajaran. Lempung manis. Ayu nunane parian. Iya, tak beli. Apa yang Cil wecanan itu. Duh, Paman, Paman, parekan telah aja, Paman. Héi, kéngkén paling tuh. Iya, iya, pangetut. Ri lampah sira tuwata, kaya mangkin. Né patut, Paman. Lungguh, Paman. Dah, pedahang yén Paman ngiring lah. Nah. Né jani Paman alihang ragané tongos yén Paman. Durus, durus, pelinggih, Cokor I Déwa. Pakulun, Paduka Batari. Samakna, mula lumarep rijeng Paduka Batari. Mamitang lugra raina. Mamitang lugra titiang mangrep. Inggih, Paduka Hyang Batari. Samakna kula lumarep rijeng Paduka Batari. Mati carita Ramayana sing kéto. Sekananing Palawaga, Anoman, Sempati, Angada, Kejang. Angon, Kurma, Karebut. Laris, laris, laris. Sadekah, sadekah. Woi, medal, medal. Woi, makejang, perlawatan, perlawatan, beli. Wah, makejang, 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 terus perlawatannya terus. Oh, woi, ada barong pacang, barong pangkal, kelem, barong pangkal. Duh, ya Ratu. Duh, kéné ramé rentek. Pecina, seni budayané suba bangkit. Rancak seni budaya Bali. Oh, wayah. Tedun onyang perawatan itu. Ah, bener. Kadén gumi lakar nunas mapahayu. Mapahayu. Payu nyén itu. Sri Jaya Kesuna nang ada. Ayo mawinan yadnya. Sing ja suwun-suwun nyén lakar kalaksanayang di Bali. Yén kéné lantas cecirene, beh, makejang sarwa keseniane pamekas, ya. Sarwa pelawatane. Oh, Dang Wayan. Pelawatan sami keturunan. Raris, raris, astawayang. Mangda madaging wiakti pengantin para panjaké. Oh, nyomia sahananing puniki buta kala kali pungkas. Ya. Tujuh jane ngelawang né, Pandawa. Tatkala Galungan, kadén ada titah Ida Hyang Mami, Ida Hyang Nini. Ida di pura Dalem Puri. Dalem Puri. Kadén Ida nitah, yén mula dot I Déwa lakar panjang yusa. Panjang yusa. Madeg nata di jagat Bali, misi gumi Bali. Oh, sesari nika. Oh, nak ngundap. Dia celepang sesari né aturan. Ah. Niki wénten nak ngundap lawan nak ngundap. Né, sekan mau lawan né. Né, mau berdiri. Jero mangku niki atur niki nak wénten nak ngundap. Memang titiang nunas sesari né. Dari sah. Ah. Inggih, lega atiné yén semua. Ah, maciri ro apa dané do somia? Somia, ataken muda kala. Oh, mawinan nglawang to mawit ban aksara ngala kelawaning luang. Ngala, ngala kelawaning luang. Ngala to pinaka kala. Halo, dija ada kala? Di angga sarira. Halo, di déwéké. To, di anu. Luang. Luang, eh? Luang to sing kosong. Oh, mengosongkan. Mengosongkan kala. Halo. Di tatkala raga nglaksanayang Galungan. Sing kita. Sané barong né gedé wau kuntap. Ah. Niki barong né cenik. Ah. Kuntap. Barong kucit. Kucit butuhan. Raris, raris. Ah, ya, nak beli kunyit. Kucit kan udah kucit. Ampura niki, Pak, situasi dan kondisi. Baik, penonton yang berbahagia.